toque mi yerno, mi nueras, toque nietos, toque no gracias a Dios. Contento por si gane Dios, yo cuando hay pacha cama sabe cuidar justamente además de eso, para Dios, no puedo yo casar que pacha manta caipe hablando la verdad. Da como scanchi escrita, graças a Deus, mas que alguma minha casaracta, minha toca, eu pego o bajota por mascona, graças a Deus, respeita a escona por muita Deus, até eu acho que eu escolhi respeitar, a gente mais que engajamos cachos. Uauas, chinela toca, toca lá, está aí também, que Deus me com saúde, vida, me com me com não toca, Coangue nispa também o nome de Pai Deus, nispa saludaspa e Pai nispa, Pai mundo também para não repetiscamente nem para pique nem para mamita, anque mana charispa e para ser livre, se também que está também tinha para chai minha lá para pique na escola. E a Deus, como falamos, bendições, como te pague nele o eu para vuelvo repito, eu como toco vai ensinar a tudo. Com tempos que temos a bendição que estou com ele, castelata porque se papito Deus, eu podemos saber que comentada, sinala-te juntos, sinala-te, manda toque tanto na pela pessoas, pero toque quase a maioria que diz que por cima com toda a carne, anche no conche mana ima pe falta scarpe, ima pe panda scarpe, ima pe sentir que special de papito Deus e cai palavixo eu casto paginini uova e estavam que nyoka saúde vida te campone que nhau e rico e que sinal que cusco eu respeito yernos nueras toque uova Deus lo pague Deus ai pacha nyoka bendición de Coscamanta, Padre Dios, Padre Señor, acá nada más que yo cumplimos ya 66 años y Padre Dios, ya todavía fuerza, todavía valor de el Señor, y yo me cano 54 años, y yo solo Padre Dios, y acá hay Pachacama con un fin de o sea, años que yo soy Padre Dios, ya catena caña hasta tenía 67 años, Padre Dios con el suatapse, yo como sabes vida de cuspa catena ahí tu Señor bendición con chasanish yo soy Padre con las agradecimiento y chaila un pan chuya Dios te pague y como con pita, tocuela te Dios te pague Dios, pague mix, chaila mi palabra can. Gracias. Palabra de... Tú que compare, tu familia con yo soy un pago na tu alguna casa por si ahí, me digo cuánto si yo soy un saco tracho en pague ahí que con cada más confianza en alcance, cuando yo ya las vas a dar palabra ni pan ni yo soy un panto con chamskamanta, visitkamanta, compañskamanta. E aí eu estou aqui com o nome de André Pires, que tracho, nesse panelão que partiu da eu sou meu pai, sou pai de Tirana, e aí eu estou em autônomo, estou com alguma coisa, e aí estou em calçar os políticos mais e matas plantar mais e matar para se e aí as pesquisas pequenas, nesse panelão e aí tu pode pedir ao pai, na Espanha que partiu de panelão hasta mesmo aqui na Chariai. Pero kankunan pero chuutia konan se alo opala. Pedro, chai. Bueno, buenas noches, Nespa, toca yo cañaña con yo cuñadas, yo sobrina con toquida con que somos totape saludane. Y mata de repente pandarje de escorpa pangechi. Ni cafetecito la pandaregred. Bueno, buenas noches, en español con mi papito. 66 años está completo, papito Dios está agradeceme.
Ñuka papito Dios kunan kayorskama papito Dios cuidarnos rikuku nishpa y chaymunta ñuka partemantaka seguramente ñuka papito ñuka mamita kawsakushkamantaka seguro demasiado contento demás además de kawsani chay kunan mama yaya illakpi mayjawakuna chiste llaki ñuka kusamanta kallarish a veces seguramente maypika resabiado porti kallarinchikla seguramente ella mama tishpami imatapish consejan riman parlankuna willankuna imatapish paykuna compartinkuna ñukunchikman may de repente ima pantarikukpipish nachu nishpa compartinkuna mama yaya tiyashpa seguramente a veces maypika ñukunchikpish mana todo experiencia imatapish remayta kallarinchikla seguramente maypika ima chashna nishpa nipani ñuka ñañakuna ñuka tures ima de repente kankunapi ñawpakpi de repente imata pantarikukpi imata imashtikukpi nachu nishpa nipankichik ñuka papito gracias a Dios ashtawanpish taytamitawan mañashpa seguramente papito ñanpi katijish taytamita ashtawan salud y vidata kunmi nishpa nipani y chaymanta tukuy ashtawan más bendiciones más salud y más vidata ñuka papitota charikushkamanta y charichunpish nini y chaymanta de repente papito mamita de repente papito ñawpakpi mamita ñawpakpi imata kay maypika kay mundopika imatash pantarinchik rimarinchik ñukunchik maypi imata ñuka partemanta rimashka o imata pantarishka papito mamita disculpanki papito ñukaga demasiado mucho alegría mucho contento papito mamita charikushkamanta seguramente kunan kaykama yaya Dios muchas bendiciones takun nishpami nene papito mamita pantarishka ñuka imat pantarishpa papito ñawpak pantarishka disculpanki papito nishpalami nene ñuka partementaka ñuka ñañakuna ñuka tures tukuykuna chaylatami ashtawan nipar feliz cumpleaños papi. Muchas bendiciones papi. A mi mami también. Te causa sama ita taytami kukushka ñukunchik charikunchik ñuka papito mama shukto kuna kuila mi tukuyaya mama ishpika segurota maypi mana yaykuypa maypi mana chamuypa kunanka ñukunchik makipi charikushkamantaka ñukaka kushikuyan kani mana ñuka utkashamashpapish Demas fiero kan yusulpaga ñuka kusa nunca mana harkishkachu imakuta rinki mana newshkachu seguro ñuka maypika abusamashkani papito mamita ñukata segurota en las buenas en las malas utilapi wiñachishkankichik ishki tukushpa shurana illakpi maypi mikuna illakpi unkupipish papito wiñachiwashkanki alli ñanpi ñukunchikta wiñachishkanki mana maypi shitashpa mayta mana ñukunchiktaka shitishpa maypi karuyashpa na kawsashkankichu papito ashtawan bendiciones chaymanta bendiciones hapishpami yaytulata bendiciones kawsakunkichik ishkitak pagi papito ñuka papito ñawpakpi llakichishkani wakachishkani puntalush Dios chaypasha ñuka papito mamita perdonawankichik ñuka ñañakuna ñuka cuñados tukuy ñuka mana imapi alli kakpipish riki kaypi mana alli kanki nish rikuchiwashkankichik mandashkankichik ñuka malos situaciones pe ari mana ñukarkanichu pero kay pacha kay mundopi chashnami sobresaber ñawpan ririn wawas chayta ñuka mamita ñuka papita compartishka hatun yurashina ñukataka demasiado ñukataka charishka paykunapi charirishkani paykunapi hapirishkani ñuka suegra chishnalatak yusulpagi kashna chashna ama wakaychu nishpa yusul nashuk suegra kashkachu ausencia presencia nini demasiado ñukata apoyo kushka
Más que ñuka peinado paz descanse na oración te castiga ñuka suegro y pepes. Ñuka papito mamita suegra te charikushkamita pagi newane. Ima hasta un palabras na charinecho papito, Dios lo pague. Newane, tuki ñuka ñañakuna, tuki kashna tandala tak ama sakishunchikchu, más que mama humana watanlakshash Dios lo pague, ñuka cuñados. Mana shamuq pipis ñami paykunaqa shamun, ñami paykunaqa yaykumun. Papito mamita kawsaqla pim shamunchik. Mana kawsaq imata maymanshi chayanchik, maymanshi shamunchikman nish maypika sustarini ñuka papito ña 66 añosta cumplemuq pipis. Taytamito ñuka papitoqa allimi ninkuna yaya Tomas jovenraq purikun runamanta nishpa kushikuyta maykankunaka kunkuna. Kuyilata maypika imashti purinkuna. Chayta papito ñuka cuñado ñuka ñañakuna maypika ñukapish mana abusar tukush ima digana zamzarish shamunimi ayudana manami tukuanichu más que chay maypi asadonlatapish churaq shamunimi ñuka ñaña ñuka cuñado tukuy ñitukunata ama sakishunchik kawskamalapish kawsaypimi segurota voluntad charin wañushka washaka mashnata wakashpa mashnata ima nombrashpa tukuyta nishish mana imata imashchunchu kawsaypi kankunapi yaya, kankunapi mama, tukuy familiata voluntadta charishunchik ñukanchik familiaqa chashna kashka maypi papito kay urakama maypi demanda maypi ima tukuytaqa mana rikuchiwashkachu Diosta pague nishunchik ñukaqa ima ashtawan ima palabras na chariwani chaylata ñuka pandarini Dios solo paguechik feliz cumpleaños ñuka papitota nigrini chushan ñawela. Ñuka papi, ñuka mama, ñuka suegro, ñuka ñañakuna, ñuka cuñado, ñuka sobrina, ñuka cuñados. Y allí shamushka y Dios te pague, le pague y buenas noches. Chaykuashapiqa ñuka parte mantaka ñuka papi, ñuka mami, Dios le pague kay mundum apamushkamanta. Disculpanki papito ñuka imapi pandachkakpi, imapi malka sakichkakakpi, disculpanki papito. Chaykuashaqa Dios le pague kay en las buenas, en las malas, ñukata apoyakashkamanta, ñuka minkosqata pukashkamanta, rimakashkamanta, ñuka urkunata, ñuka kusata, rimakashkamanta, kuskakashkamanta, Dios le pague, papito, mamita, mi pan. Y no sé, man, agradecicho nada más, Diosito, Samay y vida y salud, Dios bendiciacho, hasta un bendiciacho, cuidacho. Y chayta tiene Dios le pague, ñuka ñaños igual, chisnalati, causas ahora camalami, imapi pantarinchi. Y ñuka papi, ñuka mamita, joyayon. Chari pashonchi, visita pashonchi, voluntad chari pashonchi, ñuka sobrino con mi pan, igual joven hombres libres. Kay champaychik, ayuda paychik, siquiera visita paychik. Mi pan, ñuka cuñadas, en verdad, pálame, seguro que xaminin, kayan. Mana causa mayman chayashun, mayman katerishun, pipuman chayashun. Chamita topi ñuka ñañakuna, ñuka cuñados, ñuka sobrinos, ñuka cuñados, topi conatanini. Ñami 66 y 63 años de charincuna. Ña mana joven laya chukano, chaypi ñuka churugapani, makita churapashun siquiera. Anumlowakunapi maypi ayudashpa, maypi shuk ratulata lichirakapish, chashna ayudashpa, cuidashpa, kawsashunchik, tapushunchik, telefonolapipish allilachukankichik nishunchik. Maypika mayuslakunaqa rato sinterinlakunami nakayanka, contestanka, nishpa sinterinlakunami, o no sé, chayta papi ama tanto, ama sinterichik, ama ima kankunash malta sintichik, Dios papito mana sakingacho y igual taytamita bendiciacho y ñawpan pushacho y hasta un watakuna cumplishpa richo y papito Dios lata cuidash ñawpan apacho nini ñuka pastoritacha un feliz cumpleaños mi pan. Mana
oportunidad de tiasca, mis panene, y porque te muy agradecido cane, y mi mamita igual, pago mucho de consejasca, y Dios se lo pague ni de mano hasta un palabra de charene, papito, mamita, Dios te mañana, y hasta un año está completo, mamita. Un abrazo, mamita. Papito, un abrazo. Ñuka cuñadas, ñuka tores, ñuka compa Pasquito, ñuka Carintillo. Muy buenas noches. Papito, mamita, ñuka imapi sakachishkapi, ñuka imapi pandarishkapi perdonangi. Papi, mami, ñuka kamana tan ima palabras tacharene. Papi, mami, feliz cumpleaños. Nada más. Papi, mami, ñuka Marcellaya, buenas noches, Pagui, Shamishkamanta. Papi, mami, nada más, Nishanene, un feliz cumpleaños, mami, feliz cumpleaños. Dios, salud y vida, takushkachan y bendecido, kangapka, tuku Dios, permitishka horas cama. Dios lo pague. Cumpleaños. Mami, bueno, buenas noches. Buenas noches, bueno, papi, mami, perdona, que wakachkamanta, maipi pandarishkamanta, rimarpingichigmi, consejapingichigmi, papi, mami, perdona, Dios lo pague, papi, una consejosmanta. Feliz cumpleaños, papi. Habla Isil. Bueno, primeramente, Paguito, que conoce a mis camantes. Buenas noches, Paguito. Buenas noches. Y primeramente, papito y mamita, Pague, vida taxcamanta, campo consejomanta y Maipe Camalta, resolvidas tu perdón, rebelde, tu que conoce Maipe Cachina por Chiscamanta, perdón, y primeramente, yo estaré Pagination, yo comunication y perdón, que Camalta. Nunca más te puedes camanta, Dios tamaño se catachón que lo chiman, ama kai, mai kai ya que conocemos ama rendición che largo catachón che, tu que con tandal, matapis para na cospa y ama colega na cospa, resente na cospa, de papi mal.